Baibal ca ka rel hmasa lai. Mathai dal ruk caang nga Jesuh Khrih bia si mu mi hi Mathai dal ruk caang nga Thla nan cam tikah mi depde pawl nih an cam bantukin va cam hlah u. Annih nih cun mi nih kan hmu hna seh tiin pumhnak inn chung i dir riangmang i cam le zatlang lam tonnak i cam kha an duh. Hihi philh hlah u, annih cu an laksawng kha tling tein an hmuh cang. Sihmanhsehlaw nannih cu thla nan cam tikah nan innkhaan chungah va lut u law innka vaa khar khumh u law cuticun hmuh khawh lomi nan pa sinah khan va cam u. Cun a thli te nan tuahmi a hmutu nan pa nih khan laksawng an pek hna lai. Thla nan cam tikah Pathian bia lomi nih sullam a ngei set lomi bia tampi an hman bantukin va mang ve hlah u. Ni nih cun ka thlacam a sau ruangah hin Pathian nih a kan theihpiak deuh lai tiah an ruah. Annih bantuk cun va tuah hlah u. Zeicahtiah cun nan pa nih cun nan hal hlan, nan hal hlan in nan herhmi cu a hngalh cia ko. Pahnihnak, Luka thawngṭha dal 18 caang kua Jesuh bia ṭhiamṭhiam a si. Annih kha oh, ka palh. An, anmah kha kan ṭha tiah aa ruatmi midang vialte kha zei a rel lomi hna sinah Jesuh nih hi tahchunhnak bia hi a chim. Keimah hi ka ṭha, midang vialte cu zeihmanh nan si lo tiah ai ruatmi hna sinah Jesuh nih hi bia hi a chim a ti. Mi pahnih cu biakinn i thlacam awkah an hung kal. Pakhat pa cu Farasi mi a si i a dang cu ngunkhuai khawltu a si. Ngunkhuai khawl hi kannih Lai lei ah cun zu dingmi zeihmanh Pathian zong a ruat lo i hell ram a tla ding i kan ruahmi bantuk hna khin an rak ruahmi hna a si i Farasi mi timi hi pastor bantuk phun i an rak uarmi hna pawl khi an rak si. Farasi pa cu a dir i hi bantukin thla a cam, Maw Pathian, kei cu midang bantuk in ha ka kaumi, lih a chimmi, nu le pa sualnak a tuahmi ka si lo caah nangmah cu kan lawmh. Cun khi ngunkhuai khawltu pa bantuk zong khi ka si lo caah kan lawmh fawn. Zarhkhat chungah voihnih lengmang rawl ka ul i chawva ka hmuhmi vialte cheuhra cheukhat kan pek, tiah a ti. Sihmanhsehlaw ngunkhuai khawltu pa cu lamhlatpi ah khin a dir i van lei hmanh zoh ngam loin a ṭang aa cum i, Maw Pathian, kei misual cungah hin zaangfahnak ngei ko, tiah a ti. Hihi kan chimh hna, Jesuh nih a chimhmi hna bianabia mu. Jesuh nih hitin a chim ṭhan, hihi kan chimh hna, Farasi mi pa kha si loin hi pa tu hi a sualnak ngaihthiam in inn ah a ṭinmi cu a si. Zeicahtiah amah le amah aa ngantermi cu ṭhumh an si lai i mi tangah aa dormi cu mingan ah ser an si lai. Tuzing kha CCF Pudu ah phung ka va chim i phung ka chim hlan ah kan Khrihfa bu i Khrihfa upa phung kan chimtermi phungchim kan thiahmi pa i phung a chimnak kong khi ka chimh hna. Tuzing i ai pummi nih cun hika sia cung hna nih cun hei theih ciami va si ko nain cun pudu lei ra mi hna um si ahcun theih zong theih cang lai nain ka chim nolh la. Kan Khrihfa upa Battle Creek Khrihfabu fate minung 300 te khi kan i pum ve. Nan nih hna cu thong thum nan sin ti aw sapa thlang te cha tluk kan si le nan nih Khrihfabu he he na pe tahchunh in cun kei hna hi cu Khrihfabu fate pastor ka si le sapa thleng i zei ah ka rel lo phun hin zei rel lo ding hin ka si ve ko hnga. Ka member an tlawm tuk le mu. Vei khi kan Khrihfa upa pawl zong cu nanmah cio bantuk hin phungchim thiah cun duh tuk ve cu aw le pastor te lawng hi pastor te lawng hi chim phung si lo ve na kan thiah ve awk an sin ti lo khat cu pakhat pa kan thiah cu kan thiah le a chimmi cu zeitin dah si tiah cun kei cu a ti phungchim ah hin Bible ca heh tiah nan sermon mi nakin biahmaiṭhi nan chimmi khi kai chingchiah deuh a ti. Cucaah cun tuzaan hi biahmaiṭhi saupi in ka chim lai. Sermon hi cu tlawmte lawng si la. Ah, kai lawm ngaite hi Malaysia ah Sa Thawng nih a kan hruai i hin mission department kan ra hna i ka lung ai lawm ngaingai. Hi Sathawng nih hin a hmaanmi te ka chim mu. Mission department hi ai thim hna. Aho dah member sala timi ai thim hna. A hmaan ning tein keimah hi cu a ka telh lo. Ha ka telh lo le ka duh ve lo. Upa na kan telh awk a si ka ti le BD a si reng a ti le pathum a kan telh le pakhat a huam lo le keimah le Sathawng kam lawng kan tang le a ṭha ngai ka ti. Zeicahtiah cun anmah sinum cu ka duh ve cu silo maw anmah an ti bantuk khan mu capo va saih hna ka huam ve mission kong zong cu ka huam ve cu te ka ti le khakha amah nih van ka telh le ṭha ngai te voi thum voi li hin sinah ka um cang i tutan hi biapi cem in a van kan sawm i kan i lawm ngaingai. A ngaingai te cun tuzan zong hi kumkhua in upa ka si caah phungchim an ka thiah sawh le si. Anmah hi keimah nak a thiam deuhmi lawng te an si. Keimah nakin bia zong Bible ca zong a thei deuhmi cun hiti zapi sin i biachim zong ah hin a faifim deuhmi ka ti hnga maw a thiam deuhmi lawng te an si nain keimah tu hi cu nan sinu hna nih zulh ṭung le hmai khah lo ah tiah khin an ka thiammi si la ti ka ruat le upa deuh cem ah tiah mu se lai tin ka ruat le a lawmh cu kai lawm ngai. Nanmah lak i hong chim zong cu upat peknak bantuk zong a cang le kai lawm ngai te. Ka ruahmi pakhat cu tuzan ah khan nungak tlangval pawl kan hmuh hna hi vialte kan hmuh hna tikah hin ka tlanval lio siselaw nupi kawl ah Malay ah ka ra ve hnga. Pumrua ṭha ṭha midawh vialte Malay ah pei nan rak um ko hi ka ti. Battle Creek in tlangval pa pakhat Malay ah nupi ka ṭhi la ti le ka kal la ti cu um ko Laitlang ah va kal ko me ha kha zong an tampi ko Thlatlang zong an tampi ko ka ti le si lo Malay kong na thei lo an i dawh tak aw a ti le kai zum lo asinain tuzan cun ka lungpem. Ṭha ngai ngai ka ti tu mi dawh lom ro ro nan rak si ko electric nih hin la mu an ceuh na le ni dawh maw si lo ah a original rim thlan nan rak i dawh hnga ka ti le ka tha nuam ngai. Laimi mi dawh kan har ngai aw. Keimah bantuk mi dawh lo hi kan tam le khuate lei hna hin cun mi dawh a har ngai le cuh bak in dawh rak cuh si cu kan nih te pawl kan ting lo. Cu bantuk hrawnghrang cu dawh nan i chingchiah ding cu va si ko cu. A zei ngaingai chingchiah ding zong um lo cu zei. Van kan sawm le lunglawm tein kan ra. Cun a subject zong hi ṭha ngaingai. Hi Malay a ummi minung thong 40 reng lo funtomnak te a um hau tiah a timi mission department nih vision an rak ngeihmi CBC USA nih vision an rak ngeihmi kha funtom a hau tiah a ti le nizan a chim ciammam le sapa thleng nih a chimmi kha hmaan ngai ka ti cu a ruahmi leng in a chim a thiam a ruahmi hi 90 siselaw a chimmi cu 100 bak si chim thiam bak ka hrawk piak la ti ka phang le tuzan zong ah hin kha kong ka chim ka duh ngai ve nain nizan a chimmi tuzan a chimmi pawl kha ṭha tuk le amah tluk hi ka chim thiam ṭung lo cun a rawk sual lai ti ka phang le kha vial khan si ko selaw CMC nan ti rua ka ti. CCM oh CCM kha ve van dirh ding khi thaizing kip tu ah van dirh colh ding a si ko. A zeidang khi um ti lo ve a hram vialte a thlak viar cang a herhmi vialte tuah viar cang le van dirh colh i cucu CBC USA Mission Department he rian van ṭuan colh ding a si ko le kha kong hna kha keimah nih chim sual ning law ka rawk sual la ti ka phang le thil dangpi ka chim la amah amah hi ra ṭhan te la le a thlanak cam ve la le a sawmnak sawm nolh si ahcun ka hong nolh ve te la mu ra ṭhan te ko le committee hna tuah si ahcun voikhat hi Singapore ah ka sawm bal cu Singapore ah ka sawmnak zong hi zeidang a si lo kan sawm dingmi hna ah hin na siangngakchia pathum lian i tel le cu hna tal cu an tha nuam la hong ve ko ti nain ka zul kho lo. Kum upa ka si le tutan cu Malaysia van kan sawm le kai lawm ngai te hi nu na a ka sawm le sa pa thleng hen kan van zulh nolh te la le pa thleng he Malay hon hi huam tuk ve le a sok ding phun in um ve le keimah he kan van sok te la. Cu vial cu biahmai thi sila nan i chingchiah dingmi. Mirang cauk i an ṭialmi Chicken Soup for the Soul timi khi a relmi nan um bal dek maw? Minung tampi. tampi nih an rel. Macu lakah tuanbia tawite pakhat ka rak relmi a um. Le cu ka relmi cu zei kan ti hnga, a taktak a si hnga maw ti ka ruat lengmang. Asinain a ṭialtu pa nih true story a si si lo ti kha a ṭial lo. Tawite khin a ṭial cu. Le a ṭialmi cu hiti pungsan hi a si. Voikhat ah American ram ah khin ka ruahnak ah hlan lio deuh zong va si kho men mu. Kawm te hna, be te hna an cinnak hmun pakhat ah state pakhat ah khua pakhat ah ai ti ko sih, ruah a sur lo ka ti. Ruah a sur ti lo i kha farmers pawl, lothlo pawl, atu be a cingmi, buhrum a cingmi, kawm a cingmi pawl vialte kha ruah a sur lo tikah an lungre thei. An thlai kho pawl cu a ṭha ngai ko nain ruahti a um lo ahcun kawm kha fuang a la kho lo. Be kha a par kho lo. Buhrum kha a par kho ti lo le cuticun car ding in an um ti si. An lungre thei tuk i voikhat cu an pastor pa nih bia hal hna. Thlacam hi nan zum maw? Pathian sin thlacam hi nan zum maw? A ti hna. Kan zumh. Bible ca pei nan hal ahcun an pek hna lai. King u an onh hna lai ti ko cu kan zumh an ti. Nan zum tak maw? Kan zum tak. A si ahcun a ra laimi zarhte ni ah nan dihlak tein ra u law ruah surnak dingah thla kan cam hna lai tiah a sawm hna ti si. Amah belte tu cu cu nan rat tikah nan zumhnak hmelchunhnak nan vun ken lai. Ka zumh bak ko ti i a langhnak dingah tette bantukin hmelchunhnak nan vun ken lai tiah a ti hna ti si. Le zarhteni zing suimilam pakua ah thlacam cuan thawk an ti. Atu zan i thla kan cam bantuk khan mu Pathian ruah van surter ko tiah an cam ciammam i kha khan zumhnak ah cheukhat cu Bible cauk ka zumhnak cu ka pe si ko cu ti Bible cauk ai ken men um. A cheukhat cu vailam tung an van i ken. Bawi Jesuh Khrih i a kan khamhnak kan zumhnak hi pe si cu ti vailam tung an van i ken ti si. A cheukhat cu Bible cu caang ka ṭha tein an ṭial an ṭial le cucu ṭha tein plastic an lawng le ma cu te cu van i ken le an thlacam pah cu an rel le ti khan an van cam le pahra le cheu pahra le sawm ding ah hrawng ah ruah pak lo pin khuadawm kha hong kai ciammam le ruah cu sur ciammam an i lawm tuk le eh Bawipa kan i lawm tuk kan thlacamnak in ti Bible cauk a thlir na cu vailam tung a thlir na cuticun biakinn lei ah dornak an kal ti seh cu lio ah cun ngakchia pa pakhat te lawnglawng le pastor pa lawng nih ni thawng an i ken le ruah sur lakah cun ni thawng te he cun special bak in an dir ti si. Thlacam a zummi cu ni thawng dawh an i ken cu. Bible ca si lo cu. Ruah a sur la ti ka dawh thlacam an zumh le ni thawng an i ken cu aw. Kannih cu thlacam hi Bible ca ka zumh ti a hongmi bantuk dawh kan si cu. Ni thawng kan i ken huam lo. Thla cu kan cam asinain a kan pe hnga maw pe lo ti kha kan zum setsai lo. Tuzaan ah hin kai lawmh ngaimi pakhat ka van chim ta la. Hi bak hi si hi. A sau bak awh he. Mahi khat pariat ka hmuh le mu. Senthang atu hi nan min hi ka palh lengmang le Christian Fellowship hei ti ko ning. Zing khat ah ringgit lawngte hi khat pariat hi nan thaw ahcun cucu ni thawng ken bantuk cu si. Si lo ma? Atu cu hi lawng in chiah sawh lawng nan chiah le hi can rawng a phang hnga ma phan lo ti kha lungrethei ngai si cu. Hi tluk sau thawhlawm kholhnak hi ka hmu bal rih lo te aw. Kai lawm ruangah ka chim mu. Zumh ngamnak in dawn tuah te an tuah lai cu pastor te nih. Kan nih Khrihfabu hna cu tawi te aw. Kan ngam bak lo. Kan ngam bak lo le dollar chin chap hi cung hrawng hrang kan thawh cu a tam tuk cang la cu aw. Le atu cu hi tuk sau pariat bak thawh ding ka ruah tikah hin atu na i ka chimmi ngakchia pa nih ai putmi ni thawng bantuk hi kan zumhnak ah hin a um taktak maw ti kha test ka duh ngai cu. Tuak hmanh u, thlacam hi atu nai thlacam kong si cu mu. Thlacam hi Bawi Jesuh ti ning cun kan cam bak lo cu. Anih cu ṭha tein a chim. A zum lomi hna nih bia tam tuk an chim bantukin thla va cam hlah u a kan ti ko cu. A herh lomi bia chim. Keimah nih cun ka thei lo. Hakha HBA GS a ṭuan ṭhingmi Sa Ceu Ham nih a ka chimh bal cu. Reverend Ceu Ham pension zong la cang. Hakha khuachung pa si rua a ka chimh ning ah khan thlacam hi a thiam tuk a ti. A bia zong hi ṭha tuk a ti. Sinain mi nih hin ah a bia hi biathiam phun in ai la lengmang le hi bantuk thlacam zong hi a ngaih a nuam lo tiah an ti khi ai theih a ti. Voikhat cu thlacam cu ai tim le a ruah ah hin biathiam kha le biathiam ngai in cam kha le duh ṭung mi nih le biathiam in thlacam a hmang an ti ṭung le a celh setsai lo le maw Bawipa biathiam lam ah hong ka rel hlah law ti na tawk an ti caw biathiam lam ah hong ka rel hlah law ti le biathiam cu na cam ciammam ti si caw thlacam hi biathiam si lo thlacam hi biathiam si lo cu kei ka hmuh ning ahcun thlacam hi nunnak in langhter a si na zumhnak kha ni thawng van i kennak in langhter a si Bible in a si lo Bible hi a bia cu nan baihat men cio ko la. Keimah zong ka ngakchiat lio ah ka chim lengmang. Bungtlang i tangkhat ka rak cawn lio ah ka Sunday school sa cu atu i Dallas i a ummi CRC an pastor Reverend Lian Hre a pa Pu Ngul Kam khi rak si cu aw. Bungtlang khua cu Marveng timi a um. Mar holh bak a holhmi. Cun tlang an au ah Mar holh in an holh. Phung an chim ah Mar holh a si. Bible ca zong hi Mar holh in rak cawn si cu. Cucaah cun Sunday school i atu Halkha pawl i inncung kai an timi mu. Annih khi Halkha khi siangbawipa nih khin biakinn khi inn dot hnih tein rak sak piak hna le lung inn pi rak um hlan ah khin a tang ah khin Sunday school an kah caw a cung ah upa biak Pathian biak a si le kum khat voi khat inn cung ah kai in Sunday school pawl nih caan an hman mi khi inn cung kai an ti le kan dihlak tein inn cung kai kan ti hi aw a hmaan lo ma khi kha ta si le mu kanmah zong Bungtlang kan rak um lio ah Hakha li ka chim si ahcun inncung kai mi pakhat kan rak ngei ve le ma cu inncung kai zing ah Bible ka rak bai hat mi cu Lusei holh bak kan dawh Mizo holh bak kan dawh rak si cu thufing te bung khat caang riat ti si mu Lalpa ṭih hi finna bul a ni a nima a salam mi aa te chuan finna le zirtirna an hmusit ṭhin ti si a sullam na thei maw ka thei lo Sinain ka rak bai hat ve cu. Kan fale hi he tiah Bible ca kan bai hatter hna le kan chimter hna cu sullam kan thei maw thei hlah. Thla kan cam le kan hei cam sawsawh. Cu nakin cun sullam theih lo i heh ti thla cam i sau lak te hei cam nakin cun kei cu nunnak in Bawi Jesuh Khrih nih a ti bantukin na khaan chung te ah vai khumh law mi theih lo tein va cam law cucu na cam hlan in na herhmi a theitu Pathian nih an leh lai ti dawh a si cu. Cucu pakhatnak. Pahnihnak, atu nai i ka relmi Baibal caang hi a ṭha ngai ka tinak cu ka rel ṭhingmi kha ka van nolh hmanh lai mu. Jesuh nih a chimhmi hna, thlacam kong a chimhmi hna hi mi sawsawh an si lo. Mi zeidah an si ti ahcun anmah le anmah kha ka ṭha ti ai ruatmi. Laimi kan sual ngai cu kanmah le kanmah lawng hi dawh kan ṭha tiah kan i ruat le a dang khi cu an ṭha rua lo tiah kan ruah hna cu. Baptist nih hin bu dang paohpaoh hi cu a bu te nau an ti hna le bu te nau i pastor ṭuannak cun aw Baptist hi Khrihfa upa ṭuan ka duh deuh timi nan um cu midang kha cu ṭhalo an ruah hna le asinain kapkhat lei i Baptist a si lomi bu vialte nih hin Baptist cu hell ram kal ding ti bak si ve hoi Anmah lawng kha miṭha an ruat le Baptist kha hell ram kal ding bak ah kan nih te na pawl cu hell ram hmanh ah a tone nawn ah khan um awk he kan um. Kanmah le kanmah kan ṭha ti i ruah. Mak ngai cu Jesuh Khrih zong nih a rak theih diam cang mah hi Judah miphun zong an rak um cang. Israel mi lak zong an rak um cang. Hi pa hi cu ka zumhmi tluk zong a zum pek la lo hei ti phun i mi hei hei zoh paoh i hei ti ziar. Mah tu kha ṭha. Kan Lai phungthluk ah pakhat ummi cu mah zohnak ah ṭhavang, mi zohnak ah chiakuk timi um cu. Kan fale hi kan zoh hna ahcun an i dawh bak. Ka fanu hi a ngakchiat lio ah hin a pa lo a mit bi tuk an rak ti le a mittlang te hi a pa mittlang te mi si ko he ti le Kenneth timi khi kan rak um Kenneth Van Bik atu Dr. Kenneth Van Bik khi mu ziah nan si hi mi nih ai dawh lo an ti lengmang le ai dawh lo nak pakhat hmanh ka hmuh ṭung lo tiah rak ti cu amah a zohnak ah cun a rak i dawh tuk ve nain mi nih cun a pa lo le hi fate hi an ti le hi nute an ti le mu ai dawh lo nak an rak hmuh ngai ko cu kanmah nih cun kan fale cu an i dawh tuk teh Fale aw ṭha setsai lo zong khi ziah hme pastor pa nih hin ka fanu hi hlasak hi thiah ve bal hnga lo aw ṭha thi thei hnga lo maw ti dawh kan rak ruah ziar cu a aw lai hna kan rak thei lo cu aw voikhat cu ka pawng ah pakhat nu aw lai ngai mi hla sa le sak khawh zong si lo amah aw kha zul hau cu aw thang thang nawn pi na ti le cu bantuk zong cu nu le pa nih cun siam he hlasak solo an thiah ve bal hnga lo tin dawh kan ruah mei ko cu aw kanmah hmuh ning ah cun an ṭha viar te kan nupi le hna kan hei ṭih ning hna a ngaingai tiah khin zei ngai an si cio lo cu kan nupi le hi aw asinain kan hei ṭih ngai hna cu kanmah hmuhnak i thil kan tah tikah hin ai palh lengmang mi mit in tah ve midang midang mit in zoh ve cuanh ve hi thil dik a si vawleicung thil hi physics pawl nih an kan chimh cu zei paoh hi reaction a um dih na tuahmi na holhmi zong na cawlmi zong a zei paoh reaction um dih ma cu reaction cu na van theih tik le na van tuah tik le na hmuh tik le na ruah tikah zei nih dah a ngeih ti ahcun na rak ngeih ciami lungthin te nih khan a ngeih kawl holh i a khan an timi khi mu kan neih ciami experience te nih khan a ngeih le thil pakhat kan van hmuh tikah a hmutu veve kan i khat ko nain kan hmuh ning ai khat lo. Zeiruangah kan rak ngeih ciami te kha um. Cu ngeih ciami te in cun khua kan ruat. Australia i a ummi Lungler khuami Pu Albik nih khin a ka chimh bal cu. Anih khi philosophy in master degree a hmumi si le keimah hlanpi ah master degree a hmuh diam cang. A thiam zong a thiam. Atu ah Laura Carson nih ca rak ṭialmi cauk zong Laiholh in a leh khi ṭha ngai. Mirang holh zong a thiam bak. A ka chimhmi pakhat cu philosophy si caah in tutiang ka ruah i a hmaan ka timi cu nu nungak hi ti ai dawh le dawh lo hi zei nih dah a ngeih ti ahcun na umnak hmun nih a ngeih ti. Na umnak hmun i na chawnh khawhmi silole na hmuh khawhmi na pawngkam mi lakah ai dawh cemmi kha vawlei cungah ai dawh bik a si ti. Rengkun ah min tami tor in an um nain va duh awk an ṭha lo. Kan khua Lungler i ai dawh cemmi ka ca cu ai dawh cem si ko ti. Sihmanhsehlaw Thangzang pa caah cun Lungler nungak kai dawh lo men la. Ei caah tiah a chawn kho ve lo cu mu. Rengkun pa caan he lebang ahcun cu bantuk ka chim duhmi cu thil kan tonmi hi kanmah le kan pawngkam sining in kan ton ve tikah a caancaan ahcun Laimi zong nih thlacam kan timi hi kan khua kan ram le kan sining in kan rak cam tawnmi nih a ngeih tikah hin a zei hi dah a sullam si ti zong hi kan thei lo. Pathian hi thla kan camnak in hlah maw Kawl holh in cun me kan suai la le no Pathian hi a hna kan pemh la le a theih lomi hi kan theihter la le a van kan sangfah la a van kan zaangfah la le a kan bawmh la ti phun in kan ruah cu. Le cucaah Bawi Jesuh Khrih nih a chimmi bantuk si loin atu ka van timi kha mah le mah lawng a ṭha ti ai ruat i midang khi zei a rel lomi midang khi a ṭha ti a hmu kho lomi pa sinah dawh Jesuh nih a hei chimhmi cu nangmah kha a ṭha nai hmuh peng ahcun nangmah hi thlarau lei ah a sang deuh i ti nai hmuh peng ah si cun hi pa nak cun kei hi cu ka ṭha deuh ko tiah nai ruah peng ahcun vancung pennak na co la lo tiah a ti cu. Kha Farasi pa kha mu a bia in ka van rel la. Sihmanhsehlaw ngunkhuai khawltu pa cu lamhlatpi ah khin a dir i vawlei vulei lei hoih in a ti hi van hmanh a zoh ngam lo a ti sullam cu Pathian hmanh kha a hei zoh ngam lo amah le mah kha sual ai phaw i e kei hi santlai lo te pei ka si ko ne hi. Hi pa bantuk hna hin pastor pa bantuk hna hin Bible zong ka thiam lo. Pastor pa bantuk hin phungchim zong ka thiam lo. Kei cu zeihmanh ka si lo le mi ngunkhuai ngunkhuai ka khawl le mi nih an ka nehsawhmi ka si le zeiti awk ṭha ni lo tiah Pathian lei hmanh hoi ngam lo. Van timi hi Judah mi nih Pathian lei hoih ah an rel mu. Vawlei lei hoih bu tein a thlacam le a ṭa ngai cum ti. Zeiruang ah dah a ṭa ngai cum ti ahcun a lung a fak tuk ve. E kei mi sual si. Tlangcum hi a cheukhat nih cun Laimi nih cun tlangcum hi uah lei kap ah an ruah cu. Sihmanhsehlaw Judah mi caah cun santlaih lonak a langhternak caah khan a ṭa ngai cu mi maw Pathian kei misual cungah hin zaangfahnak ngei ko tiah a ti. Ka khat te bak a chim. Jesuh nih hin thlacam sau duh rua lo. Maw Pathian kei misual cungah hin zaangfahnak ngei ko a ti. Inn an lawi tikah vancung pennak tu cu a Baibal ca bia i ṭhai rel hi ṭha ṭheo ko. Hihi kan chimh hna, Jesuh bia. Farasi mi pa kha si loin hi pa hi a sualnak ngaihthiam in inn ah a ṭinmi cu si. Ka khat te lawng a cam cu, maw Pathian, kei misual cungah hin zaangfahnak ngei ko a ti le sualnak ngaihthiammi cu inn i a ṭinmi cu kha ngunkhuai khawltu pa kha a si a ti. Khrihfa kan sinak ah hin Laimi Khrihfa kan sinak ah hin khua ka ruat tawn. Thil pahnih a um rua tiah ka ruah. Cucu Kawl holh in ka chim la, Lai holh in a chim zia ka thiam lo caah mu. A ṭuh le a sit kan um rua ka ti Khrihfa ah hin. Tuzaan ah hika i thla hi vei Senthang Baptist Church ti bantuk maw Zokhua Baptist Church ti bantuk maw kan thei kho hna lo mu. Sihmanhsehlaw America nih mino pawl kei zoh tik hna kanmah Khrihfabu zoh i mino pawl kei zoh tik hna hla an hei sak i a mit ai chitmi ko hna khi thlarau deuh ah kan rak rel hna le si dawh a si lo. A ṭuh le a sit an um le a mit ai chitmi khin mit chin sawsawh chinh ṭuh. Si dawh an um cu. Zeicahtiah kha bantuk hlasak lio i mit ai chinmi kha a leng zong ah hin zohchunh awk tlak tein va nun awk khi a si nain Kan khua cu si lo dawh, Battle Creek cu si lo dawh, USA i khua dang kong ka chim ah si ahcun kha pawl Malaysia kong ka chim lo hi aw thaizing hna maw nan thin hung lai u ci ka cung na hin American kong USA kong dawh ka chim cu kha bantuk hla a sami hi ka pilpit cung i he tiah hla a sa i a mit aa chimmi kha party tuahnak i lam zongah mitchinh i lam an hmang an ti cu. Kha kha ka theih bak mi si. Kha hna pawl ko kha pei party tuahnak ah an lam o cu an ti cu. A huam zong an huam an ti cu. Cucaah cun mitchinh kha chimh tu um men la ka tinak si. Cucu mino nan tam cah ka chim mi mu. Nan i chin lai lo ka tinak si lo. Nan chin u. A sit in i chin tuah u. Thlarau taktak in i chin tuah u. Kan i lawm tuk te. Mino nih Pathian nan duh cu upa kei 60 le kum kua ka si le mu. 60 le kum kua minung nih kum 20 le kum ruk kum sarih hna nih Pathian nan duh cu zeitluk in dah kan i lawm. Nan tlau sual lai ti kan phan lio ah biatak in mitchinh in lung thlarau taktak tein tuzaan i hla kan sakmi te hna kha a A phuahtu pa nih cun mitthli tla in dawh a rak phuah ve tak cu. Cu mitthli tla in a rak phuahmi hla kha mitchit in sak hi a hmaan bakmi a si. Sinain a ṭuh si hlah seh, a sit in i chin tuah u ti kha chim ka duh. Thlacam zong hi cucu si. Malaysia ummi vialte kan nizan ti ni ah vei Zephai Christian Fellowship ah ka chim cang. An ka chimhmi a hmaan bakmi cu Malaysia i hriphi nubu pawl kan hnu lei kum 20 lio a si la cu 2009 hrawng 10 hrawng rang si la cu kha lio ah khan hriphi nubu pawl hi thlacam an ṭhawng tuk le thla an cam deuh poah ah hin anmah nubu le hriphi pawl hi America kal deuhmi an tam tuk an ti le ah America kalmi cuti an tam ahcun tiah Kawl pa kha hriphi nubu ah a va lut an ti cu. Member ah mu. Cu pa cu te tuan ah kal maw ti ka le a um ko me khi ti le ai ka hmuh cu. Kei ka ruahnak ah hin Pathian hi cuti va soilem thlacammi soilem khawh a si la ti ka zum lo. Amah belte a sit taktak tein a hmaan taktak tein ṭha tein thla kan cammi cu Pathian nih a ngaih. Cu thla kan camnak cu khoika zawn ah dah langh tiah cun kan nunnak ah a lang. Thi deng i thla cam i a thaizing i innpa he i sik mak tuk aw. Sayamah nu pakhat piangthar taktakmi Vuansuai sayamah Hriangkhan khua rak um le cu tluk piangthar mi nih cun aw a inn hnulei ah khachuan dum te a tuah le sazamah kan ti cu thing ṭha a la kho ve lo le saihrem in a dum cu a kulh le saihrem cu na thei dek maw fatlang holh hna si sual maw ka thei lo vokte nih kha sairem kha a tun ai tha lo a dum chung i a lutmi paoh vokte kha thah timh hna cu amah vial nih thing ṭha sam huam ṭung lo i mi vokte paoh thah timh kha pianthar zia sala ti ka zum lo. Kannih cu thlacam ṭhawn ngang mi vokte thah i timh peng. A sit le a ṭut ko timi kha si. Cucu nunnak ah hin a langh awk a si rua tiah ka ruah. Farasi pa thlacam zong kha cu bantuk si cu. Pathian hmanh ah ai uang. Kei cu ngunkhuai khawltu bantuk khi ka si lo. Nu le pa sualnak ka tuah lo. Cu e kha e tiah Pathian sinah a ṭhatnak vialte ei chim nain Pathian nih a ngaihthiammi ai tel lo ee tiah Jesuh nih a ti. Tuchun ah hin thlacam kan ṭhawn ruangah si lai lo. A sit in thla kan cam riang tuah in si lai. Mitchit kong hi kei chim miphun dang ka ruat hlah u nan mitchit kha ṭha lo ka tinak si lo. Ka ton ve bal caah si cu. Ka tonmi hi vei in hei chim ko ning, a min in hei chim ko ning, na lih a si tiah nan ka ti sual la. Reverend Mang Ko, Lautu pastor ah kan rak uar takmi Reverend Mang Ko mu. AG i ai ṭhial lai ah hin thlacam kong cu rak kan cawnpiak cu kan ngakchiat lo deuh lio si le a timi cu thla nan cam thla nan sak zong nan mit i chin u ti hlan lio ah cun siangbawi te hi an mit a rak ka chit lo ma si ngai ti dek atu na hla nan rep i nan mit an i chit lo bantuk khan hlasak ah mit chin phung ah kan rel lo cu aw le hla kan sak ah cun kha midang mirang pawl le sak bantuk kan ding ṭeu ṭeu tein um i ṭha tein sak dingin ti kan ruat le ani si lo nan mit nan i chit la ti si. Cucu kha lio cu kan i ziak ve lo. Hlasak i mitchinh kha kan bai hatmi le um hoi lo cu aw. Atu na i hi zeitin mi kha ka ti kai kai ka lung zong a piak pah lomi cu ṭha tein nan tar ko mi ziam hi nan au nolh hnga ti kha mu tu zing zong kai pumhnak ko nan au lengmang le kha bantuk phun kha cu kan nih cu bai hat ṭung lomi khan cun kan i zoh ziar ko le mu. Samang ko nih timi cu si lo nan mit nan chinh la. Arkhong hmanh khi a ti biatak te a khuan ahcun a mit ai chit a kan ti caw. Pathian sin biatak te hla nan sak ahcun nan mit nan i chinh awk si a kan ti le. Ah. Ma cucu arkhong a mit ai chinh ruang i kan mit kan i chinh ve la ti arkhong nawl cawn zong kha ka duh bak lo. Cu pawl vialte ka hei ruah tikah hin kan Laimi Khrihfa hi. a ṭuh kan si sual lai ti hi ka phang ngaingai. Thla kan cam tik zongah Pathian sinah lungtak tein cam usih. Sau tuk va cam zong hau lo a kan ti ko hi. Mathai dal ruk ah mu. A zum lomi hna nih bia phunphun hman in an cam bantukin biathiam in hei ti ko ning keimah bia in cun biathiam zong in thla va cam hlah u. Na duhmi te kha va hal ko. Innkhaan chungah va mi hmuh zong hau lo. Kannih cu thlacam fial hna kan i uang. Thlacam fial hna hi upat pek ah kan rel. Kannih Khrihfabu zong kan si cu aw. Eh anih khi thlacam hna kan thiah bal lo le a cheuhra cheukhat hna tlawm deuh sual la ti phan ah dawh. Pakhat hna kan va thiah mai ko cu aw. Thlacam thiah hna hi upat pek hna rel hi kan palh bak tin kei cu ka ruat ko. A sit in thlacam usih. Cu thla kan cammi zong cu kan nunnak ah lang seh. Malaysia i ummi Khrihfabu zong thla nan cam tikah a ṭuh si hlah seh. A sit in van cam u law cu a sit nan camnak cu nan nunnak ah van langhter u. Cu si lo i thlacam le ṭhawn ngai ṭung ka hei ruat tawn nan thilri vialte ka van zoh. Hi Muslim ram lak i zei hei ti ko uselaw nan ṭum cangka bak i Muslim he ton ko i Muslim rawl va ei ko dingmi nih hi bantuk hmun hna i hi bantuk thilri he Pathian nan thangṭhatmi hi a sit siseh, a ṭuh si hlah seh, nan nunnak zongah a sit bakin van nung u. A cu si lo i hika chung um vial i Pathian zum ngai bantuk, a thlarau mi bantuk, a hlawptlo ngai bantuk i um ṭung i leng chuah i mah duh paoh um kha Pathian nih a kan hmu lo tiah maw nan ruah? Khoika hmun paoh hi a thiangmi hmun si i Moses zong a kedan a phoihternak hmun pei si cu. Sinai tlang burbuluk kam ah pei hmun thiang si hi Pathian he nan i tonnak si. Hi pulpit lawng hi Pathian he tonnak si lo. Ka dang nangmah na inn, nangmah na hmun, khoika hmun paoh hi Pathian he tonnak hmun si. A sik in nun in thla cam ti hna usih ti kha tuzan ah tawi tein sawm kan duhmi hna.